Pnawn da a chroeso I Carlam Cymru, sesiwn ffiseg sydd y prynhawn yma. Bydd y sesiwn yn para am 3/4 awr, lle bydd yr athro John Williams o Ysgol Bryn Refael yn mynd trwy'r cynnwys perthnasol. Os oes gennych chi unrhyw gwestiynau, defnyddiwch yr adran holi ac ateb, a bydden nhw'n drechu ateb eich cwestiwn yn ystod y sesiwn. Bydd y sesiwn yma yn cael ei recordio, gyda recordiad ac unrhyw adnoddau yn cael ei uwchlwytho ar wefan e-sgol yn adran Carlam Cymru. Draw I Mr John Williams nawr. Diolch. Diolch yn fawr. Dyma yr ail waith I ni gychwyn y cyflwyniadau yma. Hwn ydy yr ail gyfres. Mae yna gyfres gyntaf sydd bod, a mae hwnna yn handydd yn olas enwedig efo y cynnwys nesaf. Ar eich sgrin, dwi'n gobeithio bod chi'n gweld y cynnwys am y 4 sesiwn nesaf. Dwi wedi trio cynnwys pethau sy'n berthnasol ar gyfer adeg yma'r flwyddyn, ond yn amlwg fydd yn berthnasol hwyrach ymlaen, oherwydd hwn ydy'r gwaith gyntaf larw'r math athrawon ffiseg yn wneud, ond eto ddim yn anrheidiol. Yr sesiwn gyntaf yn wneud ydy egni a gwaith. Fyddwn ni'n ymlaen wedyn I edrych ar cymbapura o mudiant, fydd hi'n edrych ar grymoedd, mudiant a chdi bach o egni, ac yn ola fyddwn ni jyst yn cyffwr a chdi bach o gyflwyniadau am cysod a hael a chdi bach am ser hefyd. So, felly, ymlaen ni efo gwaith am egni. So, yn gyntaf, cofiwch bod yn bosib I chi just stopio'r fideo yma unrhyw adag heblaw am heddiw'n amlwg os mae'n fyw, ond pan ydych chi'n edrych ar y fideo yma adra, ella bod yr cyflymder dyn ni'n mynd ar rhy gyflym a bod chi eisiau edrych yn ôl rhywbeth os mae'n bwysig wneud. So yn fama, dwi'n symud ymlaen yn sydyn, jyst dangos I chi, dyma ydy y pethau da ni fod I ddysgu chi fel athrawon. Mae'r pethau mewn bold, mae heina ydy'r pethau sydd yn uwch, yn haen uwch, mae'n pethau eraill I gyd yn haen sylfaenol ac uwch. Reit, dyma ni lle da ni'n cychwyn. Da ni'n cychwyn edrych ar hafaliadau. So mae'r hafaliadau yma yn rhai ofnadwy o bwysig. Da chi ddim yn gorfod dysgu dim un o'r hein. Mae hein yn cael ei roed I chi yn yr arholiad. Mae'n ambell un o hein ddim yn fod yna os da chi'n gwneud haen sylfaenol. Os da chi'n gwneud haen uwch, fydd bob un o heina yna. Os da chi'n gwneud yr dwbl, fydd o'n stopio lle mae'r sôn am spring. So yr un ola un fysa lle mae'n dweud gwaith I wneud I ymestyn spring ac arwyneb o dan y graff. Tydi momentum ddim yn gwaith dwbl, mond yn y gwaith triphleg. Mae hwn yn mynd yn trefn o gwaith chi o topic 1, topic 2 a topic 3. Reit, topic 1 chi ydy mudiant a symud, topic 2 chi ydy grymoedd, a topic 3 dyn edrych ar heddiw yma ydy egni. Gobeithio bod chi'n gallu gweld, ella bod y maws yn symud rhan yn dangos I chi, yn fan hyn mae'r egni gwahanol. Mae 3 math o egni yma a rhaid drafod hwnna mewn manylder yn munud. Reit. Be na ydy, ni stopio hwnna am eiliad a gewch chi weld y hafaliadau yma mewn chdi bach fwy o fanylder. So ar y funud, da chi wan yn gweld sgrin, da chi'n gweld camera byw o ysgrifen dwi'n rhoi fan hyn. Reit, dyma'r hafaliadau o'n i'n sôn amdan yn gynharach. Ac mae hein I gyd wan yn mynd o ran y topic gyntaf, iawn. Hafaliad hawdd fan hyn, bianedd, pellter, amser. Cyflymiad neu cyflymder amser, gredd. 2 hafaliad yna. Yna, yn fama, lle dwi'n mynd ar y tic a tic, 2 frawddeg ydy hyn. So dyn nhw ddim yn hafaliadau, ond brawddegau dyn nhw. Mae'n deitha chi'n syml bod y cyflymiad ydy graddiant graff cyflymder amser, a pellter ydy arwynebedd o dan graff cyflymder amser. Dim tynnu ydy hwnna. Be hwnna'n golygu ydy bod y graff yn cynnwys cyflymder amser yn y graff. Wedyn, os ydych chi'n sylwi, mae'r topic yn newid. Iawn? Ond mewn cwestiwn arholiad, enwedig yn haen uwch, mae'n bosib neidio un cwestiwn i'r llall yn sydyn iawn. Da ni sôn am grymoedd yn fama, a mewn 2 sydd yn disgyn yn fan hyn I fod yn onast. Ond, da chi'n gallu gweld, mae'r gair grym yn fanna, a mae'r gair grym eto lawr fan hyn. Dwi'n adla gwaith am y springs am rwan. So, hwn di mudiant, hwn di grymoedd, ac yn fan hyn sy'n bwysig am heddiw yma, ydy dallt bod y 3 peth yma yn egni. So os gan ni weld beth yw'r 3 peth, yn amlwg, mae newid mewn egni potensial yn math o egni, mae'n deud egni fanna. Uned o egni ydy J am joules. Mae'n amlwg hefyd bod egni kinetic yn math o egni, so felly mae'n joules. Mae'n amlwg sy'n deud egni. Be
Be sydd ddim yn amlwg ydy, a hwn sy'n bwysig i ddysgu ydy, mae gwaith hefyd yn math o egni. Okay? Yn syml iawn, be dwi'n mynd i fynd trwy'r cyflwyniad yma, fel bod eich pen chi yn meddwl amdan bod yna ddau fath o egni ac ella bod yna waith. Okay? So be mae'n golygu ydy, mae yna egni cinetig a egni potensial. Mae nhw'n gallu newid o un i'r llall, un gallu newid i egni potensial, un gallu newid i egni cinetig, neu ella egni cinetig newid i egni cinetig. Mae nhw'n fod un yn peth, ac os nhw ddim un yn peth, beth ni'n galw hyn ydy gwaith. So, gawn ni nôl i fan hyn, gawn ni ddychmygu, dyn ni mewn bywyd ffiseg 100%. So, dyma ni person ar ton mawr uchal yn mynd i newid egni potensial i egni cinetig. Okay? Mae yna lot o grymwyd yn mynd ymlaen efo hyn, a mae yna lot yn newidiadau egni, ond mae rhaid ni trin hwn yn syml. Ac y trin hwn yn syml ydy, os dwi'n gwybod faint egni sydd yn y top, dyna faint egni sydd gan y person yma yn y gwylod. So os dwi'n clywed bod yna egni potensial o 1000 yn y top, mae yna egni cinetig o 1000 yn y gwylod. Os na, bydd y cwestiwn yn dweud o wahanol. A dyna di'r ffordd dwi eisiau chi feddwl ar gyfer bob un cwestiwn yn ystod y gwaith yma. Reit, dyma ni chdi bach o tennis. Mae'r bel yn cael ei taro o'r gwylod y raced. Dwi ddim wedi sôn amdan unrhyw fath o colliadau egni. Felly, da ni'n 100% yma, mae potensial newid i cinetig neu y ffrarll rownd. So ddim colliad egni o gwbl. Felly, pan mae'r bel yn cael ei taro, mae'n symud i fyny, a mae'n symud yn ôl i lawr. Iawn, fatha ni'n dweud, gwch chi stopio hwn ag edrych yn eto, neu unwaith eto, so mae egni cinetig yma yn trosglwyddo'r potensial, a dyma'r potensial yn newid yn ôl i cinetig a dod yn ôl lawr. Reit, os da ni mewn byd lle oes ddim gwrthiant aer, dim ffrithiant, dim air resistance, dim friction, be da ni'n galw hyn ydy, da ni'n gwybod bod y bianedd, mae'r pel na'n gollwng y raced, rwy'n i ddeud bod y bianedd yn 4 metr bob eiliad. Mae'n 4 yn fanna, 4 yn fanna, mae'n dim yn fanna, a mae'n nôl i 4 yn fanna. Okay. Mewn gwirionedd, di hyn ddim yn wir oherwydd mae yna gwrthiant aer o falle. A dyma pam wedyn, os da ni'n gwybod egni ar goll, da ni'n galw fo'n gwaith. Ond ar y funud, da ni'n mynd i sôn am gwaith. Da ni'n mynd i sôn amdan bod yna ddim colliadau egni. So, pel yn di fyny. Ac yn newid yn ôl lawr. A dyna ni. Reit. Rwan, mae yna chdi bach mwy o broblem yma. Mae'r berson ar y beic. Mae'r person ar y beic yma efo egni oherwydd bod yn uchal. Okay? Reit, so os di'r person ar y beic ddim yn symud o gwbl, gyda ddim cyflymder o gwbl, pam yn disgyn lawr, faint o egni da chi'n disgwyl gweld yn gwylod lle mae maws fi'n symud efo yma rwan. Okay? Neu fan hyn. Faint egni chi'n disgwyl. So, gobaith ydy bod chi'n deall bod yna 70 joule o egni potensial yma, a bod yna newid i 70 joule o egni cinetig yma hyn. Dyna ydy y stori yn yma. Ond. Mae'r person ar y beic yma yn teithio efo 50 joule egni yn barod. Okay. Os ydy'r person yma'n teithio efo 50 joule egni yn barod, mae cyfanswm egni, gyd o'i gilydd, yn mynd i fod yn slow-mo hwnna. Chi 70, chi 50, 120 yn top, ysbryd faint sy'n diwedd? 120 yn diwedd. Okay. So mae hyn yn golygu, dim ots beth i enw'r egni, mae gyd yn trosglwyddo. Ar y llawr, cwestiwn i chi feddwl amdan, faint o egni potensial sydd gan hwn ar y llawr? Dim. Sut da ni'n gwybod hynna ydy? Os ydych chi'n dda efo chafaliadau, cofiwch adnodd adolygu ydy hwn. Iawn. Mae'n hafaliad am egni potensial. Mae'n mas mewn kilograms, disgyrchiant a newid mewn uchder. Os da chi ar y llawr, bod chi'n dim, os da chi'n llosio fo dim, atab chi ydi dim. Okay. Felly, yn ôl i fan hyn, i weld hwn eto, os mae 70 joule a 50 joule, mae'r person yma yn dod lawr ffordd hyn, yn diwedd mae yna 120 o cinetig yn unig. Okay. Dim egni arall. Da ni'n methu gael egni ar goll. Okay. Fel dwi'n dweud, os na bydd y cwestiwn yn dweud y wahanol, ac os mae'r cwestiwn yn dweud y wahanol, da ni'n weithio allan y grymoedd yna. Reit. Be dwi'n wneud ydy, dwi'n symud ymlaen i chdi bach o gwestiynau hawdd, a wedyn efallai chdi bach anoddach
Ond cyn hynna, dyn ni'n asgoffa yna o cwpl hafaliadau. Okay? So jyst yn sydyn, dwi jyst yn mynd trwy hwn, a roedd egni dwi eisiau canolbwyntio heddiw yma. Okay? Hwn di hafaliad dyn ni'n defnyddio o ran buanedd. A mae cyflymiad yn hafaliad fel hyn. Graff ydy hwn o cyflymder amser, ac os da chi'n edrych ar arwynebedd o dan y graff, da ni'n mynd i gael y pellter sydd wedi cael ei teithio. Okay. Dyma ni enghreifftiau gyntaf da ni'n mynd i edrych ar. Reit. Os da chi'n neud hyn uwch, mae yna reswm tu nôl hyn. Y beth gyntaf nhw'n chi'n neud ydy, pan da chi'n cerdded yn yr arholiad, os da chi'n neud hyn uwch, da chi'n mynd i sgwennu hafaliad yma i lawr wedi ail drefnu. So mae egni cinetig chi yn mas llusaf y cyflymder di sgwario rhan efo 2. Da chi eisiau ail drefnu hwn, ond da chi ddim rili, dwi'n gofyn chi ddysgu. So, eisiau dysgu'n byd yma, ond fyswn ni yn argymell chi i ddysgu hefyd yma. Gwch chi weld pam hwyrach ymlaen. 2 kinetic energy, rhan efo mas, ail isradd, mae hwnna'n gwneud eich velocity, eich cyflymder chi. Mae rhaid i chi ddysgu hwnna. Os da chi'n dysgu fo, mae hwnna'n marcio hawdd i gael. Mae yna strach, yn wedig o bobl sydd ddim mor hyderus efo mathemateg nhw yn ail drefnu'r hafaliad yma. Os chi'n cerdded mewn i'r arholiad ac yn sgwennu hwnna lawr fel ydych chi'n cerdded i fewn, wel, yn amlwg pan ydych chi'n cael caniatâd i wneud, chi'n agor y llyfr, tylan ail, ydych chi'n copio hwnna lawr, wedyn os yna gwestiwn dan be di cyflymder ychydig rhywbeth, mae'n hawdd, ydych chi'n rhoid y rhifau fewn i hafaliad yma, a mi gewch chi'ch atebion drwy hwnna. Reit. Bydd y dogfen yma ar gael i chi weithio drwaf hefyd a gewch chi weld be di beth. So, da ni'n dechrau ffwrdd efo cwestiynau haws, a wedyn ni'n symud ymlaen wedyn i cwestiynau anoddach fel da ni yn mynd ymlaen. Reit. Mewn cwestiynau fel hyn, ella nhw'n chi deimlo bod ni'n symud rhy gyflym, ond mae hyn oherwydd da chi'n gallu edrych yn ôl ar y fideo a gweld be'n ddigwydd. Okay? So, mae gennych chi wagen sydd yn codi llwyth trwm i fyny. Mae'n deithach yma, y mas mwyaf mae'r wagen yn gallu codi ydy 1800. So, dyma tip da bob amser ydy fyddwch chi roi highlighter neu cylch o gwmpas y rhifa fel bod nhw'n sefyll allan. Mae'n gofyn iddo chi be ydy y pwysau. Reit. Fama ydych chi'n mynd yn ôl i bob amser os mae'n dweud pwysau, neu unrhyw beth o sum, ydych chi'n checio os ydych chi'n gwneud o fama. Ydych chi'n sbio yn hafaliad am pwysau yn barod. Mae'n mas lluosi efo cryfder maes dysgyrchiant. So yn fanna, pwysau, na fel i mas, lluosi efo cryfder dysgyrchiant. Mae'n syniad cofian, mae'n deg sy'n hynny uwch bod dysgyrchiant yn 10. Iawn. Wedyn, pan ydych chi'n gweld bod hwnna'n dod i fyny yn fan hyn, ydych chi'n gwybod, reit, dyna mae'n sôn amdan mae dysgyrchiant yn 10. Mae'r mas mewn kilograms. A felly mae ateb ni'n mynd i fod yn 18 newtons. Reit. Mae'r wagen yn codi yn defnyddio grym o 1000 newton i godi llwyth ar pellter vertical. Vertical ydy fyny i lawr o 6 metr. So dwi eisiau codi i fyny i lawr 6 metr. Mae eisiau ffeindio hafaliad yn yma am sôn am gwaith. Mewn papur hen sylfaenol, fe ddysgwch chi nôl hafaliad a copio fo. Ella, mewn papur hen uwch, o dim ella, fydd angen i chi tynnu hafaliad allan i copio fo ac yna eich ail drefnu fo hefyd. Reit. Yn fan hyn, mae gwaith yn hafal i grym llos o pellter. Mae hwn reit syml, oherwydd mae'n dweud gwaith yma, a dos am un arall yn dweud gwaith, felly dos ddim angen chi chwilota am rhy hir. Da ni'n copio fel lawr. Os da chi'n hyderus, ella mae'r rhaid bod jyst yn mynd fel hyn, G-W, G-R a P. Iawn, nid o'n llai chi hynna. Okay? Mae yna rei byr yn fan hyn yn barod, ond maen nhw yn Saesneg. Iawn, so ar yr ddim yma, dyma pa papur Saesneg yn dangos. Okay? So yn amlwg, force equals mass acceleration, a mae hwn, mae weight is mass times gravity, ac efo hyn, work is force times distance ydy hwnna fanna. Okay? So mae hwnna'n fanna i chi. Os ydych chi'n licio fel la, mae hynna'n ffain hefyd. Okay? Ond os ydych chi'n neud yn Gymraeg a bod chi eisiau'r llythrennau Cymraeg, gewch chi ddefnyddio hwnna. Felly, nid o'n drefnus, dwi lawr yn sgwennu rhifa o dan. Efo llosyd, dwi ddim yn gwneud gwahaniaeth, okay? Ond eto, dwi'n tynnu rhifa yma allan.
edrych fel hyn. Felly mae'r grym yn 1000, ffaswch pethau 6, a wedyn mae gennym ni faint o joules gennym ni 6,000 joules. Reit, faint o waith os o gwbl mae'r wagen wedi godi pan fydd y llwyth yn cael ei ddal yn sefydlog ar 6? Wel, os dwi ddim yn symud a heb symud, diolch yn gwneud mwy o waith. So dwi'n faint o waith os o gwbl mae'r wagen fforc wedi wneud pan fydd y llwyth wedi cael ei ddal yn sefydlog ar 6 metr. Mae hwnna'n golygu, os mae hwnna'n 6,000, a bod chi'n mynd all y cwestiwn, mae'n 2 ateb yma. 6,000 a dim. Yn fanna, does yna ddim egni ychwanegol wedi cael ei godi, oherwydd dydy o ddim yn symud. Dim. Ond cofiwch tip da fo gwaith am grymoedd egni, y tip yn ydy'r ateb cynt neu 0. Cwestiwn wedyn, enwch y math o egni mae gan y llwyth ar ychdar yma. So, da ni'n mynd nôl â ni gwaith nath chi blynyddoedd nôl ella, lle ni'n sôn amdan egni kinetig, disgyrchiant, gwres, sain ac yn y blaen. Yr egni sydd gan rhywbeth sy'n dal yn llonydd ydy potensial disgyrchiant. Fyswn ni'n awgymell bod chi wedi potensial i lawr gyntaf, mae hwnna mor bwysig, ond disgyrchiant hefyd yn gywir. Gret. So, mae'n gwestiwn eitha call, Dyma'n arall, eto, yn gwestiwn sylfaenol ar papur, ella sy'n gallu bod cychwyn papur sylfaenol neu ar diwedd papur sylfaenol fan hyn. Reit, yn fan hyn, mae eisiau dychmygu fan, os dwi eisiau codi cwch, dydy ffiseg methu gweithio ar lefel ni mewn ongla fatha ongl yma rwan. Iawn, mae ongl yma does, dwi eisiau symud y gwch i fyny fan hyn. So dwi eisiau meddwl amdano y gwch yma fel yma. Iawn, dwi'n dychmygu, dwi eisiau symud y cwch o fanna i fanna, ond hefyd dwi eisiau codi'r cwch o fanna i fanna. Dwi eisiau gwneud 2 beth yma rhan. Dwi'n amlwg yn gwybod bod yna waith i wneud i godi o fyny, a y gwaith yna ydi curo disgyrchiant. Dwi eisiau codi rhywbeth i fyny, a dyn newydd weld hafalad gyna i weld beth yw'r hafalad i godi rhywbeth i fyny, sef y gwaith. Ond hefyd, mae yna waith arall yn yma, achos dwi'n rwbio, dwi'n tynnu yr cwch yma erbyn arwyneb, erbyn surface. Mae'r olwynion, dwi'n meddwl mae'r olwynion ar gwylod y cwch, mae'n rwbio yn erbyn yr arwyneb, a mae hwnna yn creu ffrithiant, a mae hwnna hefyd yn grym. So dwi eisiau curo 2 grym yma. So mae 2 beth yma i ni feddwl amdan. So, mae'n mor bwysig bod ni'n darllen y gwestiwn ar y deg. Mae grym ffrithiannol o 50 Newton gweithredu'n erbyn y gwch. Fama mae'r 50 Newton. Wrth y gael dynnu i fyny ramp. Dyna'r chafaliad gwaith grym a pellter i gyfrio faint o gwaith gan wneud yn erbyn ffrithiant. Reit, yn fan hyn, mae'r grym yn 50. A byddwch yn ofalus, fyswn ni'n gallu rhoi fama ychdar y ramp, ac os ni'n rhaid ychdar y ramp yn fama, ella sa chi wedyn eisiau dewis y number yma i ddefnyddio. Ond erbyn ffrithiant, mae ffrithiant ar yr arwyneb ac y 44 fysa fo. Mae gwestiwn yma rhaid neis, achos mae fatha bod o'n just un rhys gyda chi ddewis o. Reit, mae'r cwch wedi ennill 3200 o egin potensial pan fydd wedi cyrraedd y top y ramp. Be di cyfanswm y gwaith sy'n cael ei wneud gan y winch i symud y cwch i fyny ramp. Reit, so dyma lle mae hwn yn dod o. Yn fama, mae eisiau 3200 joule i jyst i symud ei fyny. Ond da chi hefyd newydd eitha fi, yn ato yma, cofiwch be bynnag di ateb da chi'n gael, fel y cwestiwn fel un rwan, da ni'n A i I rwan, mae yna marciau ar gael os mae yna marc ar gyfer hwn. Os mae nhw wag, iawn, fyddwch chi'n colli'ch marciau fan hyn, felly gynrowch rhif i fewn y fama, fel bod chi'n gallu defnyddio rhif i weithio atebyn allan. Hyd yn oes da chi'n anghywir y fama, yn bosib gael un marc fan hyn os da chi'n gwybod beth da chi'n neud. Achos mewn ffordd, os mae dweud cyfanswm, byddwch chi weithio allan o hold on, be di cyfanswm, total yn Saesneg, adio di hwnna. So ydw i'n adio rhywbeth efo J, a mae yna J yn fanna hefyd. Iawn? So hyd yn oed os chi'n mynd dallt y gwaith, da chi'n gallu rhyw fath o gweithio allan mewn arholod yn gofyn amdan. Be di cyfanswm y gwaith yna wneud? Wel, da ni eisiau adio'r rhif yma i gyd i fyny, 3200 i godi fo, a mae eisiau 2200 i symud o ar draws, a mae yna felly yn 5400.
joules. Reit. Oce, mae'r cwch wedyn yn cael ei rhyddhau o'r top y ramp a mae'n roli lawr i'r môr. Iawn. Ella bod nhw'n cwch cael ei lonsio fel yna, neu ella gan gymeriad o, dwi'n yn siŵr. Mae'r rhywfaint o'r 3200 o egni potensial ganddo yn cael ei ddefnyddio i wneud gwaith am ein ffrithiant. Defnyddwch atab chi i gyfrifo'r egni sydd ganddo. Oce. I neu hwnna synwyr, yn fan'na rwan, mae wedi ennill yr egni yma. Oce. Sorry. Mae wedi ennill yr egni yma. Ond, oherwydd bod o'n uwch i fyny, mae'r egni yma wedi mynd i wneud gwaith yn erbyn ffrithiant. Mae'r egni wedi mynd. Dwi'n fod i diflannu, ond beth sydd wedi digwydd ydy, mae'r teiars, mae'r llawr wedi cynnesu, mae hwnna wedi mynd. Okay? Dyna faint o egni sydd wedi cael ei wneud, ond dim dyna faint o egni sydd yn y top yma. Okay? Dyna felly hwnnw chdi bach yn oddach, mae rhaid chi ddarllen y cwestiwn yn siŵr bod chi syniad o beth sy'n digwydd. Dyna faint o egni mae'r winch wedi gorfod wneud. Ond faint o egni mae wedi giro di 3200. Dwi wedi curo yr rhif yma, oedd mae'r egni wedi diflannu yn llythrennol i'r gofod rowndo fo. Mae'r teiars wedi cynnesu, mae'r aer wedi cynnesu, a felly mae wedi mynd. Dyna faint o egni sydd gyda fo. Be dwi'n trio gael chi feddwl ydy, lawr yn fama, os da ni'n sôn am ffrithiant o gwbl, faint o egni sydd ganddo fo yn yr X yna. Ac yr ateb ydy 3200. Os da'r cwestiwn yn sôn am ffrithiant, mae'r cwestiwn yn sôn am ffrithiant. Mae'n dweud, allan o'r 3200 yma, dyna faint yna. Okay? A felly, os da ni rwan yn mynd lawr yna ffrithiant, da ni'n gwybod faint o ffrithiant yna, achos mae'r un un ffrithiant a sy'n fan hyn. So mae'n mynd i golli hynna faint o ffrithiant. Felly'r egni sydd gyda fo ar y diwedd ydy 1000 joule. Ar ôl tynnu'r ddau rhif yna. Okay. So, oedd hynna'n gwestiynau chydig bach anoddach, dwi'n meddwl, yn wedi gan rhan sylfaenol. Okay. Mae'r cwestiwn nesaf yma yn eto cam yn uwch di'r cwestiwn yma, ond dal y theori yma o egni fewn a fel egni allan. Dyma di'r gwaith yma i gyd amdan. Okay. Egni fewn a fel egni allan. Dyma hafaliad, neu dyma'r llun o person ar sleid. Okay. Reit. Be da ni'n mynd i wneud o'r cwestiwn yma ydy da, da ni'n mynd i ddefnyddio fo i trio dall mae egni newid. Pa egni ydy o a be mae'n newid i? So cam gynta, geiria. Pa egni ydy hwnna sy'n ychel i fyny fama? So meddwch i chi yn wan. Pa fath egni sy'n gan hogan bach sy'n ar top y sleid. Okay. A'r ateb ydy potential. Gwch, dwi wedi darllen y cwestiwn eto o gwbl. Iawn? Dwi'n cymeryd hwn fel bod fi heb edrych ar y cwestiwn a bod fi just yn darllen o'n slo bach a bod fi'n meddwl fatha ffordd dwi eisiau chi feddwl. Okay? Fel hyn sy'n disgyblion feddwl fel bod nhw'n cael mwy o farcia. Okay? Cos mae hwn yn topic cymleth. O ran y mathemateg, hwn ydy yr topic fwy o cymleth sydd yna. Yn gwylod, mae'n cael bach i sleid lawr y sleid, mae hi'n symud yn gyflym. Felly egni kinetic sydd gan hi yn fanna. Okay? Reit, ar y funud, ella bod chi, os egni arall, ella ydych chi'n meddwl, wel, os mae'n mynd i fod yn rwbio lawr y sleid, fydd penol hi ag y sleid wedi cynnesu. Iawn? So mae'n math o egni sy'n ar goll. Ond ar y funud, dwi eisiau trio meddwl, mae hwn yn 100%. 100%. Iawn? A cofiwch yn ôl, nes i sôn am ryw hafaliad do i weithio allan speed. Fydda i weithio allan speed y hogan o fama, achos mae egni potential, rhywun peth egni kinetic, achos o ddim colled egni. Pam sy'n colled egni? Dwi heb wedi darllen y cwestiwn eto. Iawn? Na i darllen y cwestiwn rwan. Mae'n hogan, mae'n 30 kg. Reit. Mae'r rhif yma'n bwysig ar gyfer sums. Dwi'n sticio hwnna allan fel that. Ar ben y llithar, mae plentyn wedi ennill 397.5. Reit. So, dwi'n ni stopio darllen yma na. 397.5 joule. Dwi'n stopio darllen union y fanna, achos rwan, yn pen fi, dwi'n chi feddwl, 937.5 joule egni sydd yn fanna. Felly, faint o egni kinetic sydd yn fanna? 937.5 joule egni kinetic sydd yn fanna. Felly, os dwi yn defnyddio'r hafaliad yma, er enghraifft, gofyn siŵr o'n ydych chi amdan, 2 kinetic energy llos fy mas
ail isradd yn gwneud y speed, fe dra i actually gweithio allan be ydy cyflymder hyn fanna. Cofiwch, sydd ddim ffrithiant, cos wedi stopio darllen de yn fan hyn. Okay? Ac os na i wneud hynna rwan efo cyfiannell, be da ni'n gael ydy, da ni'n gael atab de, sydd yn lot uwch na 5. Iawn, dwi'n meddwl na 7 ydy os dwi'n cofio iawn. Okay? Reit, so, i gael hwnnw'n gywir, gael atab yma'n gywir, na ydych chi gael chance i feddwl rwan de, mae yna 60% wedi colli fel gwres. Reit, rwan, mae ffordd wedi gofyn chi feddwl ddim yn gweithio. Oherwydd yn fama, dos na ddim 937.5 egni cinetig, oherwydd mae yna 60% wedi mynd o'na fel egni gwres. So, yn syml iawn, byddwch chi weithio allan faint o egni sydd yna trwy llosi'ch atab chi, hwn, hefo 0.6. Mae'n ffordd lot haws yn neud o, does? Os na 60% ydy hwn, faint o cant ydy egni cinetig ydy 40%. Felly, os na i lliosi yr egni yma, egni ethi fewn, cofiwch, egni fewn hefo egni allan. So egni in, yn out, rhywun yn faint i fod. Os dwi'n lliosi y rhif yma, efo 0.4, dwi'n cael yr egni cinetig. A be fysa atab yna ydy, yn fama, fysa yna 3, 7, 5 joule egni cinetig. Reit, os na leswn efo 0.6, dwi'n cael 5, 5, 6, 2.5 joule o res. Reit, heb wneud y maths, be mae'r ddau yma fod i adio fyny i ydy y rhif yma. Hwn di egni fewn ni, a hein di egni allan ni. Maen nhw'n fod yn hafal. Okay? Hwn di egni potential, hwn di egni cinetig, a be dwi eisiau chi ddysgu yma ydy, egni sy'r goll, da ni'n galw fo'n gwaith. Ac yn Saesneg, work done against friction, neu'n Gymraeg, gwaith yn erbyn ffrithiant. Ffrithiant di sleid, ella gwrthiant arfer o rhywbeth yn disgyn. Reit, i taclo'r cwestiwn gyntaf, mae'r cwestiwn gyntaf yn gweud beth i uchder y sleid. A mae'n deitha chi hein hafaliadau da ni'n defnyddio. Mae'r ddau hafaliad yma'n hafaliad haen uwch. Okay? So, i wneud hwn, i weithio allan yr uchder y height, da. I weithio allan y height, da, a beth eisiau gweld yr hir yma'n gyd i fewn, da ni eisiau aildrefnu'r fformula yma fel bod hy yn testyn. Okay? So, i wneud hynna, dwi'n teddu ddeud, os mae hwnna'n llinell fflat, fysa hwn yn ffitio fewn i ryw fath o triongl yn ei mewn fysa. So, os na i wneud triongl fel un, a na i wneud egni potential, a na i g, achos mae hwn yn Gymraeg, mae dal yn dweud hy, a defnyddio heina fel yna. Dwi'n cuddiad y hy, a dwi'n gweld mewn egni potential, rhannu efo mas, llas efo disgyrchian, llas efo gravity. Reit, yn y cwestiwn, faint egni potential yna? 937.5. Rhannu efo mas, bil mas o'r person, 30. A be di disgyrchiant? Tydio mae'n dweud efo yma, yndi mae'n dweud efo hyn, 10. Mae'n handi cofio hwnna. Reit, byddwch yn ofalus. Dim 937.5 rhannu efo 30, llos efo 10 ydi o. Mae'n 937.5 rhannu efo 300. Mae hwn angen i wneud gyntaf. Pan ydych chi'n gael eich atab chi, ydy o'n mynd i fod yn wneud synwyr. Ydy'r sleid yma am fod yn 100 metr o uchder. Ydy o fod yn hanner metr. Iawn. So dychmygwch atab chi a meddyliwch ydy o'n wneud synwyr. Mae ceiling yn enfod just drost rhwng 2 a 3 metr yn dibynnu pa fath adeilad da chi fewn mewn adeilad fath o tŷ lle. So os da chi'n edrych ar hwn wan, ac yr atab dwi'n gael fama ydy 3.125. Os da chi'n gael atab fel yna, ydych chi yn meddwl bod hwnna yn sleid sydd yn gywir, ta ydych chi'n meddwl bod o'r rhy fach, neu rhy fawr, neu beth bynnag. Wel, dwi'n meddwl bod y sleid yna yn iawn. Dy ddim rhy fawr, mae'n rhy fach, mae'n ffain. Mae'n reit uchel, mae 3 metr yn iawn am sleid. Faint egni cinetig sy'n y plentyn, dwi wedi atab hwn yn barod. So, egni cinetig, oedd hwn, byddwch yn olys da, weithio bod yn ystod yma, pa hafaliad ydy hwnna, pa hafaliad, iawn. Ydych chi'n ôl hafaliad yma, yna ffordd neisiach na hwnna i edrych yma. Ydych chi'n meddwl, gyn fi mas? Oes. Gyn fi speed? Nac oes. Ydych chi'n methu wneud o felly?
Okay? So mae'n efo ffordd arall, a ffordd syml ydy, yn fama, egni fewn a egni allan. Mae hwnna yn cael ei convertio 100%, so ddim ffrithiant, ond mae yna ffrithiant, so da ni'n colli hynna faint o res, a da ni wedyn yn gadael gweddill ar ôl o 3, 7, 5. So ataf yna'n syml oedd 3, 7, 5. Dyna mae'n egni kinetic sy'n yna. Ar gyfer y cwestiwn nesaf ond dwi'n droi at, os gyda chi ddim ateb yn fama, dwi'n meddwl bod y cwestiwn nesaf am fod yn 0. Felly mae mor bwysig yn y cwestiwn nesaf bod gyda chi ateb. Reit. Be ydy y bianedd y plentyn? So fel nes I sôn, y bianedd y plentyn, os oedd o'n 100% ydy hwnna sy'n defnyddio, hwnna di egni kinetic. Ond dydy ddim yn 100%, felly hwn di'r egni kinetic da ni'n defnyddio, achos hwnna ydy'r unig beth ar ôl. So, os mae hi'n pasio fanna, ar gwylod y sleid, be fysa cyflymder hi. A beth ydych chi'n neud ydy, fel ydych chi'n gweithio allan, ydych chi'n mynd reit, dwi eisiau cyflymder neu bianedd, a ydych chi'n pigo pa fath i ddefnyddio, ydych chi'n mynd reit, hwn dwi eisiau, cos mae'n dweud bianedd, mae'n un peth o cyflymder am rwan. Pellter? Na'n rili, na amser chwaith. Os yna un arall, fydd yn ddefnyddio, sydd yn dweud cyflymder, ac os ydych chi sbio, mae'n dweud, mae yna cyflymder yn fanna, mae rhaid na hwnna dio, ac rydw ddim dewis arall. Mae bobl triphlyg efo cyflymder efo momentum hefyd, ond ydych chi'n mynd i'r un lle, achos unwaith ydych chi yn edrych ar momentum, be ydych chi'n sylwi ydy bod chi eisiau amser yn hafalad nesaf chi, a ydych chi'n mynd yn stuck. So pan ydych chi'n mynd yn stuck, ydych chi'n defnyddio hafalad. Fyswn ni allan sgwennu fe allan os ydych chi eisiau, hwn di'r hafaliad kinetic energy. So egni kinetic, na fel i, a maen nhw'n sgwennu fel hyn, half mv squared. Ond o ran profiad o siarad o ddisgyblion, maen nhw'n licio gweld, so mass ydi o, lle os efo cyflymder, wedi sgwario ar rhan o 2. A wedyn, weithiau maen nhw'n licio fel hyn, m, lle os efo v wedi sgwario ar rhan o 2, a mae hynna'n Saesneg neu Cymraeg tydi. Mae yna lot wan o aildrefnu ag algebra yn neud efo yma. Neu, os da chi wedi gwneud yr ymdrech a wedi dysgu hwn, mae'n hawdd dysgu fod chi sy'n sgwrdd am bishyn o bapur, 5-6 gwaith bob yn hyn, a mae sy'n sticio i pen chi, a jyst gyda'r arholiad, da chi'n sgwrdd am ffrind, da chi'n mynd i papur chi, da chi'n sbio hwnna, hwnna dio, a da chi'n sgwennu 2, kinetic energy, rhan efo mass, ac ail i stradd atab chi. Reit, 2, lles efo egni kinetic. Egni kinetic ydy ar rhif yma, 3, 7, 5. So 3, 7, 5. Rhannu efo mass, mae mass mewn kilograms, mae'n handi cofynedau, mae'n 30 yma yna. Ac ail i stradd atab ni. Mae hwn yn neud 25, a dyma'r atab wedyn yn ail i stradd, yr atab ydych chi'n gael ydy 5. Reit. Eglwch pam mae egni'n cael ei golli fel gwres. Weithiau mae'r gair yna yn atab. So, blwch yn ymwelus, mae'r cwestiynau newid, mae'r atebyn ar tua'r un peth. Weithiau maen nhw eisiau chi ddeud na gwres ydi o. So, am ddau farc yma, pam bod egni'n cael ei golli fel gwres? So, gynnwch chi egni potential, egni potential, a mae newid i, neu pwyntio lawr fel bod chi'n gweld yn disgyn, egni kinetic. Iawn. Dio ddim 100%, da ni'n colli egni gwres, weithiau sain. So pam da ni'n colli gwres yma, a atab yn syml ydy gwaith. Tic. Un marc am ddeud na gwaith ydy o. Dyna di enw fo, work. So gwaith yn cael ei wneud, a wedyn yn erbyn be? Yn erbyn grym. A be di enw'r grym yma ydy gwrthiant aer neu ffrithiant. Wel, ffrithiant, mae'n rhywfaint gwrthiant aer does, ond ffrithiant fysa'r atab fwy o cywir. Reit. So yn fanna, na i jyst cymryd seibiant bach, jyst yn ei siŵr bod pob di gael cyfle i ddall. Bys yn big. A wneud i'n aldrin i fyny. Fath o'n dweud, so da ni'n symud ymlaen o'n o gwaith, da ni'n dechrau gwaith haws, a symud ymlaen i gwaith anoddach, a dyn ma hwn yn anodd. Mae'r gwaith nesa, a mae da'n anoddach eto, ond mae yna patrwm nhw'n chi sylwi. A'r patrwm ydy,
bod yn handi dysgu hwn a bod angen I ddall na gwaith di egni sy'r goll. So egni fewn, egni allan, gwaith. Fedrwn ni aildrefnu'r fformula gwaith, lle mae o, hon. Gwaith rhan efo pellter a fydden ni ffeindio allan y grym. So os fyswn ni'n gwybod be di pellter o B I C ar y sleid yma, os ni'n gwybod I pellter yma, fyswn ni'n gallu defnyddio hwnna fatha gwaith ar rhan efo pellter a ffeindio allan bydd i'r grym ffrithiant ar hogan bach yma. Okay? Dyma fydden ni'n edrych ar nesaf. So yma, mae gen I berson ar beic. Okay. So mae'r stori yma'n debyg i'r hogan bach ar y sleid. Rwan mae gen I ddau bellter, 160 a 8. Sa ddim ffrithiant lawr yr 8, ond mae yna ffrithiant lawr y 160. So, be sy'n ymlaen yma? Cwestiwn gyntaf de, mae hwn yn gwestiwn hen, oherwydd erbyn rwan, tydi yr Hylod Cymraeg ddim yn gofyn wrthych chi copio'r afad lawr. Ond dwi'n argymell chi wneud, oherwydd de, da chi ddim eisiau mynd nôl ac ymlaen trwy papur, da chi angen gweld rhafalad y fama ac lle'r rhifa yn agos ato fo. So, wbeth da I chi feddwl amdan, os da chi'n neud dim byd, nwch chi golli marciau chi gyd, ac os da chi'n neud rhywbeth, nwch chi jans gael marc. So hyd yn hyn, gen I 80 kg, 160 metr, gen I 8 metr yn fanna, mae'r rhifa ma'n sticio allan, a mae gen I y sôn amdana 10 ma eto. Mae'n gofyn amdan beth I egni potensial. Reit. Be dwi'n neud peth gyntaf, dwi'n ffeindio hafaliad sy'n sôn egni potensial. Fath o'n dweud, diolch yn dweud hyn I mwy, ond swn i'n argymell chi'n neud. So egni potensial, lle mae o? Mae o'n fanna. So, newid megni potensial I mas llos efo cryfder mas esgyrchiant a llos efo newid mewn uchder. So, dwi'n I gopio fo, oherwydd y cychwyn mynd mwy hyderus defnyddio fo, ella sy'n syniad ysgrifennu fo, mae egni potensial yn hafel I mas llos efo gravity disgyrchiant a llos efo uchder height. Mae hwnna'n dŵad o Cymraeg a Saesneg, mae hwnna'n rhan Cymraeg hefyd. Reit. Be di mas y person mewn kilograms yn ei chwilio amdan hwnna? 80. Be di disgyrchiant y gravity? Mae'n 10. Be di'r uchder? 8 a 160. 8 ydy'r uchder. Da ni'n hwn yn y calculator a mae'n 6,400. Reit, dwi'n nôl an I fwydro bo fi ddim yn darllen mwy o'r cwestiwn. Dwi heb darllen mwy o'r cwestiwn, so fel hyn dwi eisiau chi feddwl. Mae 6,400 o egni potensial yn fanna. Faint o egni kinetic sydd yn fanna? 6,400. Sa ddim ffrithiant o gwbl, mae'r egni gyd yn trosglwyddo. Os oes ni'n defnyddio hwn rwan, oes ni'n gallu sgwennu fama 2 lliosi efo 6,400, rhannu efo mas 80, ac ail I sadd a swn ni'n gallu cael y cyflymder mwyaf phosib. A wedyn mwch chi ddweud, hold on, dyna mae'n wir, oherwydd mae yna waith. Mae yna gwaith yn erbyn ffrithiant, a felly dy'r egni mae'n gael drosglwyddo. Ond dwi eisiau chi feddwl, mae'n 100% ar fynd 6,400 o fanna, 6,400 o fanna. Reit, da ni am ddarllen y cwestiwn. So mae'r cwestiwn yn cael ei sboilio, oherwydd mae'n deud yma, pan mae beic yn cyrraedd y gwylod y bryn, mae egni yn 1960. So yn fan hyn rwan yn y llun, yn fama, mae 1960 joule o egni. Reit, cofiwch, egni fewn, hafel I egni allan. Ydy hyn ar un faint? Na di. Os yna egni ar goll, da ni'n methu gael egni ar goll, byddwn ni'n galw fo gwaith. Gwaith yn erbyn ffrithiant neu gwaith yn erbyn gwrthiant aer. Mae'r cwestiwn yma'n gofyn wrthyn ni, be di bianedd y beiciwr? Wel, eto, os da chi wedi wneud yr ymdrech I ddysgu hwn, dos o ddim problem. Da chi wedi yr rhifau fewn, so faint o kinetic energy sy'n yna? Dyna faint. So 2, llos efo 1960, gan efo mas yn 80, ail I sadd, mae'n gwneud 49, a lle ail I sadd yn gwneud 7, sa ddim problem o gwbl. Os da chi ddim wedi dysgu hwn, da chi ddychmygu bod gyda chi broblem mawr. Mae'n gofyn am bianedd, mae'n sôn am egni, hyd yn oed os da chi wedi clicio na hafod yna da chi'n defnyddio, oll da chi gorau wneud ydy, mynd I fan hyn a mynd, reit, bwndio, be di pellter, 160, be di amser, dwi ddim yn gwybod. Lle mae o? O, a dyn da chi'n stuck yn fanna. Okay? So, mond un hafalad sgynnach chi efo cyflymder, o be hwnna? Cyflymder, y fanna, rhaid ail drefnu hwnna. O, sgynnach chi'n amser.
Iawn? So, da chi methu wneud o. Mae'n pwysio chi, mond hwn ydi o, ac os da chi wedi awdefnydd fformula, os da chi wedi dysgu hwnna, mor bwys dysgu hwnna, mae o ella yn 2-3 marc i chi. Ella ddim cofiwch, ond mae well bod chi wedi dysgu fyna ddim wedi dysgu fo. Reit ta, cofiwch beth nes i ddeud o'n, hwnna di egni'n dechrau, hwnna di egni'n diwedd. Cwestiwn nesaf, dwi'n sgipio hwn i fama, be di'r grym ffrithiant? Reit, i weithio allan grymoedd, ella gen triphlyg chdi bach mwy o broblem, ond mae gen dwbl 2 hafaliad, ond mae gen triphlyg 3 hafaliad, ond mae gen dwbl 2 hafaliad am grym. Iawn? So, yn edrych yma, sôn am grymoedd, a'i nôl at hwn fan. So, gynnech chi fama, gynnech chi grym, a mae gynnech chi grym. Grym ydi mall os yw'r cyflymiad, ac os da ni'n cofio'r cwestiwn yma digwydd bod, iawn, sut dwi'n gweithio allan cyflymiad, newid mewn cyflymder yn amser. Ond sy'n amser yn cwestiwn yma'n agos, so dydy hwn ddim yn mynd i weithio. Felly, da ni'n nôl i hwn sy'n defnyddio ac ail drefnu i weithio allan yn grym. Okay? Mae'n un arall yn triphlyg lle mae'n sôn amdan momentum eto, a da chi'n gweld mae grym hefyd newid momentum yn amser, ac os da chi'n neud hynna, da chi'n ffeindio allan bod o ddim yn gweithio oherwydd gyda chi ddim amser yn eto. Reit, yn fan hyn, faint o egni ffrithiant sydd yma mewn joules. So, does am hawaliad yn byd, chi sgwr dall hwn di'r un ma'n thrawn yn cael traffaeth gael drwad, achos da chi'n gorfod sylwi, egni fewn, hafal egni allan, o na, tydio ddim, mae'n egni ar goll. Be di enw'r egni ar goll? Gwaith yn erbyn ffrithiant. So, faint yr goll o fanna, da ni'n tynnu nhw, da ni'n gael atab o faint yr goll. Dwi'n sgwrdd o'r barod, sbarin ni'n gwneud sums. So, faint o gynnu ni? O gynnu ni 6,400, ac oedd gen i 1960. Reit, mae'n deitha chi pa fod yn ddefnyddio fama. Iawn, dwi'n gwybod nes i sôn amdan sydd wedi dewis o, mae'n deitha chi na hwn ydi o. A be dwi'n gweld problem efo ydi, mae bobl wedi methu'r cwestiwn yma, di dod i fama a di mynd fel hyn. Reit, dwi'n mynd i awdrefnu hwn, so gwaith, so dwi'n mynd triongl bach, G-U, G-R, P. A dwi eisiau gwybod be di'r grym, so mae'n G-U, pan efo P. Reit, ar hyd yr lôn ydy hwn, neu ar hyd y siac, 160. So mae'n rhywbeth pan efo 160. Bo, mae'n styc wedyn nhw'n dweud, dydw i ddim yn gwybod beth yw'r gwaith. So cofiwch na gwaith ydy'r egnis ar goll, hwn di'r egnis ar goll. Hwn yn dechrau, hwn yn diwedd, hwn sy'r goll. Da ni'n gael deud bod egni ar goll, cos mae wedi mynd i'r la, a gwaith yn erbyn ffrithiant neu gwrthiant air ydy hwn. Os da chi'n neud hynna, da chi'n cael atab. Reit, mae'r cwestiwn yma'n anodd. Un ar ôl, dwi'n gweld hwn yn gwestiwn anheg iawn, oherwydd 1 marc dio, ond yna lot o waith i wneud. So ar ôl y bryn, mae'r beiciwr jyst yn ffriwilio, mae'n jyst yn mynd ar ben hun, a nhw'n ei llun o fanna, o gyda 1,960 joule, ac yn ôl y sums nath ni gynna oedd yn teithio 5 o 7 metr bob eiliad. A dim hwn handi i gofio. Yn fanna wedyn, mae'n gofyn wrthych chi, ydy o'n mynd i stopio cyn 160 metr? Mae yna mwy na un ffordd o wneud hwn fel hyn swn i'n wneud o. Reit, pan mae wedi stopio, be di cyflymder rhywbeth sydd wedi stopio? Dim. Os mae wedi stopio, faint egni kinetics gyda fo ydy? Dim. Cofiwch pan nathon ni ddeud, da ni'n methu cael egni ar goll. So egni fewn oedd egni allan, faint egnis ar goll? Hwna tynnu hwnna. Hwna di gwaith ni. So, tro ma, sbiwch, dwi'n mynd i weithio allan y pellter. Mae G-U rhan efo G-R yn gwneud 1960 rhan efo yr pellter o rhan efo grym o beth geisio fan'na ffrithiant fi. A dwi'n cael atab fan hyn o 70.6. A hyd yn oed wedyn, sa'ch chi'n gorfod deud na fysa'n teithio llai na 160 metr. Oce ta, so yn fan'na heddiw yma, da ni wedi bod trwy topic egni. Da ni wedi edrych ar lot o waith ar gwaith. Da ni wedi edrych ar egni kinetig, egni potensial, ac yn yr sesiwn nesaf, fydden ni'n adolygu wedyn y topics 1 a 2, sef mudiant a grymoedd. So am hynny, diolch yn fawr iawn. Hwyl.